Rudnikke stroitel bolıp çalıştım. Menim işim tuvul. Bir yıl çalıştım, 59da kettim Duşanbege. Malde Stalinabad edi. I sdal ekzameni, Gosudarstvenniy medinstitut. Lüboy yerge kirmege işke. Ya govorю, ya hirurg, doç ginekolog, ya govorю, zять stomatolog. Ya govorю, dayte nam kakuy-nibud rayonnuyu polikliniku ili bolnitsu, mı, ya soberu, i vse spetsialistı budut. On govorit, a iş tı, ço zahotel? Vse svoye hoçeş? Govorit, net. V obşem, bermediler. Mecbur boldım bir daa qaytmağa. Mında kelip çalışıp başladım ruslarnıñ içinde. Bir özüm, bir qırımtatar men edim. I köstermek kerek, çto biz başqa halqtan eksik tuvulmız. Mı, belkimdir, vışı ih, no ne nije.